On jaaraama nen. On e jam. Na alaa tan. No hayfi. Moɓɓel. Alhamdulillah. Na alaa tan. Min no hayfi buy. Alhamdulillah. Bien. Ko non woniri musiɓɓe, on accana men hakke haray feno saɗo ɗe wontiri ka meɗen kankan. Eɗen ari yettugol haray baabiraaɓe meɗen ɗon e jam. Awa, on anndi ko homɓe? Mi nani innde Mariama Touré. Mi anndaa si ko kamɓe non ni. Ko min ni ɗon e jam. Yettude Allah. No hayfi. Yettude Allah. No hayfi buy. Yettude Allah. Bien. Vous allez beaucoup m'excuser, hein, donc, waouh, c'est tellement pitié de voir tout ça. Alors, yo Allah ɓeydu aafiya on nani. Allahumma amin ya Rabbi. Haray ko honno maakete ɗon? Min ko Ceerno Mouhamadou Baylo. Tu peux venir m'aider? Ceerno Mouhamadou Baylo. Yo ko on ɓe honto? Min mawɓe am ɓen ko Mamoun Teli Koyri. Ɓen an ko ton iwi, biro an iwinooɓe. Ko honɗun ɗon addi on kankan? Ah, ko addi mi ɗo ko sonja faade heɓugol gokkun ka ko faggitora. Ɗo mari ɓiɓɓe? Oya. Miɗo mari yimɓe non, kono ɓay yimɓe am ɓen dankaaki ɗan. Ko ni gite ɗe wullirta? Ah, ɗum ɗo ko ko hewti mi. Maa ko ɗon ko ɓe Teli ko Maamu? Mawɓe am ɓen ko Teli ko Maamu. Talibou mum koro ka station Marla. Ko ɓiɗɗo bappa. Envoie-moi des Kleenex, awa. Ɓiɗɗo bappa an. Awa. No hayfi buy. Yettude Allah. Miñan maɓɓe no Conakry, no wi'ee Alhaji Amadou Bumum koro. Awa, yo Allah ɓeydu aafiya on. Amin. Haray non, au fait, menen men ari kankan, on anndi, jamaaji ɗin humputono men fii mooɗon. Naam. Haray ko ɗum waɗi hewtini men gaade, mo ko baɓe ɓen kadi maakani men fii mooɗon moƴƴa. Naam. Haray meɗen yewti yettugol on. Eyyo. Min apporta beru ko min wata wallitaade on kon. Naam. Parce que faale amen haray ko on tindu e ɓeyngu, haray ɗon humpiti, ɗon anndi ko honto wato wonde ni, ni, ni. Ni, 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 kam woni ɗo ko Misra. Mo mi woni kam on ko Alpha Joyce, mo Dingiray. Hiɗon tangini ko ɗo wato luttude walla haray ko honno ko on hootu? Ah, o jooni. Si tawi woni, mi waawa, on waaway lan naɓude maare lan, mi heɓa place ɗon, mi wona ɗon. Ma walla si ko Farana. En tout cas, ɗo ka tawata ɗon, hara miɗo kippa, hara miɗo heɓude lekki. Ko lekki on ɗum tangini ɗon o waawa heɓugol ni fii gite mon ɗen, parce que ɗi gite ɗe lanni bonde. Ɗe ɗo lanni bonde. Nde ɗo wata heɓude lekki hannde kay. Wonde nde ɗo? Aɓe haray ko si a yii ka laptan ɓe faltay. Nde ɗo kam miɗo anndi nde ɗo woni. Nde ɗo mi jiɓɓi fii mum. Où sont les Kleenex? Ah, nde ɗo woɓɓe no wiide si tawi nde heɓi docteur jooni. Eyyo. Ɓe opéri ɓe itti ko cataracte ɗon. Eyyo. No kasante. On anndi nattugol on maare la maa ko won ɗon ɗon ko si tawi woni haray ɓeynguure mon nden no ton. Mi mara ɓeyngu maare la, mi mara ɓiɗɗo. Haray non ko no wata wonirde maare la? Ɗon no jiɓi de. Ah, ça va être compliqué. Ɗo mari numéro ɓeynguure mon nden ka ɓe wata wondude e mooɗon? Ah bon. Ko tan, ay, puce an, téléphone an on wujjaama, puce ji ɗen fof mi perdi e majje. Na ɗum, mi waawayno noddude woɓɓe ɓen. Mi wata anndu ɗo numéro muɗum ka hakkille an ɗo, woppu e Conakry. Kono won ɗo waaw, kono yaaroton? O yaafoton fittanangol ɗiɗi? Kono waato yaarde? Jooni miɗo heɗii on. Wallindiren. Mbordi no yaltude ɗo ni. Eyyo. Min ni, kono waawoton e, kono won ɗo yaarde ni, o waaway daragol? Waaway daraade si goɗɗo jokki la ngal ɗo koyngal miɗo yani ngal, howru ndun no fetti. Ko dérange few. Na ɗum waaway. Compliqué. Bien. Awa, immoɗen mi ndaara. Dongal no yani an kadi ɓaawo an ngon no dérange. Alkamisa feƴƴunde, yontere. Yeemi ya. D'accord. C'est pas facile, hein. Ay, awa. Jooni jooɗe. Ay ɗo, mi immoto ɗo waɗa yite, mi jooɗoto ɗo waɗa yite. Ah. Jooni, musiɓɓe, ce n'est que la première partie de l'émission. Nous vous montrons un papa, il est de Marila. Selon lui, il est né à Ouré Kaba. Mais bon, il est de Téliko normalement, mais il connaît pas actuellement où se trouvent ses parents. Il vit à Kankan. Il n'a pas d'enfant, il n'est pas marié, ça fait très mal. Mais on n'y peut rien si ce n'est que d'accepter la volonté divine, hein. Je vous laisse suivre la première partie de la vidéo, puis on va vous revenir pour la seconde partie. Ɓen alaa ko dankomi. Kanko sonnaajo on ko ɗum o holli. Omo faalaa yo on jombu mo? Eyyo. Ça, c'est une autre étape. Pour l'instant, il a besoin d'abord d'un entretien, je pense, qui est primordial. Alors, je veux savoir, qu'est-ce que l'on peut apporter comme soutien à ce papa? Parce qu'il faut d'abord qu'il soit dans une famille, non? Oh, ouais. Il y a une famille à Misira. Donc, déjà, Misira ko wonɗon ɗon, hiɗon hoɗi e suudu? Eyi. Ko e nder suudu wonɗon e waalaade? E nder suudu mo woni waalaade. Ko on mo ɓe noddi ɗo, ko jonni mi chambre on kam waalata. Eyyo. Jooni si mi faltike haray ko yo men ƴettu charge ñaametee mooɗon on. Haray tabiton ɗon ka haray ko ɗum mi wata portande on? E, so on ƴetti ñaametee an on. Eyyo. On ɗaɓɓanii lan lekkele. Haray ballal waɗi. Aw. Dépense an on e lekkele ɗen. Mi heɓa hoore, mi heɓa anndude ko mi jokki, mi heɓa haɓude hoore an. Haray ballal waɗi. Alors, rapidement, on va essayer de le traiter d'abord. Je sais pas où on va trouver un coiffeur. Il va nous aider à le raser bien, on va le nettoyer et puis on va le changer. On va trouver de la nourriture pour lui, même si c'est pour le mois. Et puis on verra que faire après. Inchallah. D'accord. Jooni baaba, fade men nodda ɗo onno coiffeur jo, mo coiffa on, ɓe sagata ɓen kadi wallito on looto ɗon, ɓe ɗaɓɓana on conci, ɓe ɗaɓɓana on non ñaametee mooɗon on nani? Ni? Inchallah. Il y a un jeune ici, là, même il va là, avec celui qui peut l'accompagner. Oui, oui. Lui, il est très gentil. Jooni, ouais. En tout cas, la Guinée, c'est la même famille, hein. Vous l'avez noté, il est de Mamou, il est venu s'installer à Kankan. Merci à toute la population d'ici, hein. Il faut dire que vraiment, les gens s'entraident beaucoup. Parce qu'il faut dire qu'il y a l'harmonie, il y a l'amour, il y a trop de l'affection entre les gens. Je pense que c'est important. Merci donc à nos millions de partenaires et on attire l'attention de l'État guinéen sur les activités pareilles, puisqu'aujourd'hui, on pense qu'il y a plusieurs personnes qui méritent le soutien de tout le monde. Regardez ce papa, il n'a pas de bras, il n'a même pas de pieds, c'est compliqué, franchement. Grand he, walle men mi heɓa kene, on va gagner en temps. Walle men mi heɓa coiffeur ɗo ɓe nani. May yaren to iweren ka juulirde ɗo. May. Imme. Awa. May yaren to ɓay ɓe coiffo. Nani ɓaya? May. Waɗe doy. C'est son sac qui est là. C'est son sac qui est là-bas. Tu peux prendre ça. Saku wiɗi maaro, saku. Ene ɗo. Jooni non. Coiffeur jo men faala, on va marquer la pause. Yawa. Je vais prendre un coiffeur là. Hi, va.